Puon kay do sa gudgunyan. Minaanduyog sa baga na mamanuaan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohuan, an sidasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DZKI Iriga Radyo Ronda. An maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DZKI Iriga Member Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Radyo Ronda Newswatch. Kapisanan ng mga broadcaster sa Pilipinas, ang oras po nyato sa ngunyan. Kapisanan ng mga broadcaster sa Pilipinas, ang oras po nyato sa ngunyan, alas 12:07 nin pagkaudto. Diyos maray na udto po sa Indogabos. Yaw na po kita sa Baretang Pangudto. Hit sa 8 kita kan bulan nin Oktobre. Aldaw nin Huwebes, taon 2020. Makakaibahan taad mga pag-iriba sa luwas na mahatod kan mga bareta sa lado lokal. Digdiban sa satuyang studio yaon ang satuyang chief technician, Kuya Tony Aguilar. Sa information officer, yaon man si Jimmy Guanzon. Duman sa satuyang transmitter, yaon si Cha Buenaobra asin man si Rodel Cesar. Ako man po ang sa indong makakaibahan sa paghatod kan mga bareta. Ini po si Gloria Prestado Bungais. Ngunyan headlines kita kan mga bareta sa lado lokal. 7 suspect dakop sa drug buy-bust operation kasubanggi digdi sa syudad kan Iriga. City Hall nangapudan sa publiko na magrehistro na sa contact tracing app digdi sa syudad. COVID-19 response kan Banwaan kan Baaw Camarines Sur yao na sa maray na direksyon. Driver gadan sa Pambabadil, duman sa Masbate. Headlines man kita kan mga bareta sa lado nasyonal. ABS-CBN, Balik TV, Palasyo, Natamimi. Grade 11, Gadan sa Mudjol. Card sa PUVs, libre na, sabi kan LTFRB. Coronavirus, dai nakakalusot sa kublit. Maski maghaloy pa nin 9 na oras. Nin huli sa iriwal sa Kamara budget sa 2021 na mimiligro. Pagbakuna sa 2.4 milyon na kaakian versus tigdas, polio kasado na. Tabang kan gobyerno sa mga food producers ngunya na pandemya, pig-insistir.
Expired na mga bulong toothpaste sana, sabi kan DOH. Yan po ang nagkakapira sana sa mga headlines kan sa tuyang mga bareta sa lado lokal asin man sa lado nasyonal. Ang baretang sa indong naantabayanan, inidara sa karahayan buot kan sa tuyang mga mabubuot na sponsors. Yaon dyan ang Losenya Electrical Supply. Mr. and Mrs. Monica Pereke kan Limasol Cyprus. Honorable John J. Fortuna, Municipal Councilor kan Banwaan kan Nabwa, Camarines Sur. Mr. Julio Victor Marlo Segura, President, Segura Technological College, Prancia, Iriga City. Mr. Gerardo Navarez, LTO Chief, Iriga City. Asin ni Mr. and Mrs. Olimpio Jun de Lima Dininya and family, kan San Miguel Ranch Subdivision, Chula Vista, California, USA. Ngunyan sa detalyes na kita kan mga bareta sa lado lokal. Naarestar kasubangging alas 6:20 sa Zona 7, Barangay San Agustin, digdi sa syudad kan Iriga. Ang magkondusir nin bypass operation ang pinagsarong elemento kan Baaw MPS. Iriga City Police Station sa pangingenot man kan Intel Operatives na si Police Executive Master Sergeant Roberto Adope. Sa iraruman kan direktang supervision ni Police Lieutenant Colonel Alejandro Monge II, Acting Chief of Police. Sa koordinasyon man kan PDEA Bicol, ang mga suspect inipinagbistong sinda Jason Raceles Ibardahe, 42 anyos, may agom residente kan Zona 1, Barangay San Nicolas, digdi sa syudad kan Iriga. Mark Jason Comprado E. Ronces Valles, 26 anyos, soltero, residente kan Zona 6, Barangay Sagrada, kan Banwaan, kan Baaw, Camarines Sur. Rodel Alanis E. Diaz, 45 anyos, soltero, residente kan Zona 6, Barangay Cristo Rey, Kaining Syudad. Dan Relano E. Pereña, 40 anyos, residente kan Zona 1, Barangay San Juan, Banwaan, kan Baaw, Camarines Sur. Jan Ampungan E. Floro, 28 anyos, soltero, residente kan Zona 3, San Isidro, Kaining Syudad. Grace de la Cruz Casano, 44 anyos, may agom, residente kan Zona 4, Barangay San Jose, kan Banwaan, kan Nabwa, Camarines Sur. Asin Shirley Rantael Plotado, 37 anyos, may agom, residente kan Zona 1, Barangay San Miguel, Banwaan, kan Nabwa, Camarines Sur. Napalaog sa bitag kan mga autoridad sa paagi ninda Police Corporal Ryan Llandiral, kaibahan and confidential asset kan mismong mabakalan ang suspect na si Jason Raceles nin sarong pidaso nin pinagdududahan shabu bypass item.
Asin anumpang pidasonin pinagdududahan na shabu na nakuha sa posisyon kaini. Mantang na-recover man ki Mark Jason Comprada iron ses Valles ang tulong pidaso nin pinagdududahan man na shabu. Tulong improvised aluminum needle, anom na pidaso nin rolled aluminum foil, tulong pidaso nin plastic na may laog nin shabu o mayong laog, mantangki Rodel Alanis i Diaz. Nakuaman sa mismong posisyon kaini ang duwang pidaso nin pinagdududahan na shabu. Dan Rilano ipirenya duwang pidaso nin pinagdududahan na shabu. John Mark Ampungan i Ploro duwang pidaso manin pinagdududahan na shabu. Grace de la Cruz Casano duwang pinagdududahan na shabu asin ki Shirley Rantael Plotado sarong pidaso nin pinagdududahan na shabu. Sa presente ang sinambitan ng mga sospek anyao na sa kustodiya kan Iriga City Police Station para man sa magkakanigong disposisyon. Mientras na nakatalaan pang ang mga ini an isa irarom sa medical examinasyon. Nahahampang ang 7 sospek sa kasong pagbalgar kan Akta Republika 9165 mas bistado sa Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Nangapudan si Mr. Peter Lagyap para taram kan IMT Iriga na magrehistro na gabos ana mga namamanuan asin bisita na malaog digdi sa syudad kan Iriga. Ini tanganing maparikas asin mapaagian an anumanindang transaksyon digdi sa syudad. Tinawan pa nindoon kan opisyal na dakol naman ngunyan ang nakarehestro, alagad kulang pa kung ikukumparar sa mga kaipuhan na magparehestro. Magagamit ang contract tracing app na ini sa paglaog sa mga establishmento komersyal asin man opisina di gobyerno asin pribadong opisina. Tanganing daina sinda mag-fill up pa kan dakol na mga kahaputan antes na makalaog. Picture 2 pa kan opisyal na daiman ninda babalgaron ang Data Privacy Act, huli tagabos na data ini-striktong konfidensyal na ipapautob. Yaon na sa maray na direksyon ang COVID-19 response kan Banwaan kan Bao Camarines Sur. Puon na ini ang mag-abot sa sinambitan ng Banwaan. Iyo ini ang ipinahayag ni Mayor Jeff Bisenyo matapos na magkaigwanin meeting ang Municipal Peace and Order Council asin man ang Municipal Anti-Drug Abuse Council na pinag-atenderan kan man lain-lain na mga head of office na yaon sa implementasyon kan programa sa paglaban sa pandemya. Sigon sa naging pahayag ni Dr. Mariam Margate, Municipal Health Officer kan Banwaan kan Bao Camarines Sur, hali sa 61 kaso kan COVID-19, 48 digdi an narahay na o nakarecover na. Walo na sanaan active asin 5 man an pinagbawian naman nin buhay. Alagad naglalaom an opisyal na kun mapadagos na sa
o mapadagos na masunod kan publiko sa health protocol kan DOH, posibleng sa mga masurunod pang bulan, makabualta na ang banwaan kan Baaw Camarines Sur sa pagiging COVID-19 free. Ang banwaan kan Baaw iyon saro sa may dakul na kaso kan COVID-19 digdi sa probinsya nin Camarines Sur asin sa rehiyon kan Bicol. Sa ultimong detalyes kita kan bareta sa lado lokal, gadan ang sarong lalaki na nabistong si Renanti Pantalyon i Masong, 38 anyos, may agom driver, residente kan barangay Kabungahan, Kawayan, sa probinsya kan Masbate. Sigon sa PNP, pasado alas 3 nin pagkahapon nin Martes, mientras nalunad kan motorsiklo ang biktima pasiringon sa barangay Divisoria kan pagbabadilon kan tulong suspect. Nagsapo nin tama ang biktima sa iyang lawas na naging rason kan sa iyang amay na kagadanan. Mientras tantong tulos man na duminulag ang mga suspect sa direksyon kan barangay Placer sa sinambitan ng lugar. Matapos ang pambabadil sa sinambitan ng biktima. Nagpapadagos na ang pinagigibong investigasyon kan PNP tanganing dagos ng mabisto asin madakop ang mga suspect na responsable sa nangyaring krimen. Sa pagpapadagos pa man giraray kita kan mga bareta sa Baretang Pangudto. Paabutan tamanin na maray na udto ang mga sponsors niya to sa Christmas countdown na padagos na nagdadakol. Sinda Mr. Fernando Neneng Duaque Toriano, Admin Manager kan Casoreco 3, San Isidro, Iriga City. Mr. and Mrs. Norberto Mila and Tricia May Agato, San Antonio, Iriga City. Francie Emporium, Highway 1, San Roque, Iriga City sa paagi ni Mrs. Felisa Dino. Mr. Almonte and Family, San Vicente Sur, Iriga City. Police Executive Master Sergeant Nino M. Dichoso, Iriga City Police Station. Asinman kan RC Rinconada Commercial sa paagi ni Mr. Tony Adinong, asinman ni Darrell Ong dyan sa Highway 1, Barangay San Roque, Digdi sa syudad kan Iriga. Baretang Pangudto na sa indong naantabayanan, ini daraman sa karahayan sa
kan buot kan sa tuyang mga mabubuot na sponsors na padagos na nagsusuporta. Sinda Mr. and Mrs. Olimpio June de Lima Dininya and family kan San Miguel Ranch Subdivision, Chula Vista, California, USA. Losenya Electrical Supply sa paagi ni Engineer Milenio Silva Losenya kung ano-ano. na magkukuha dyan sa Barangay San Francisco, Asinman, regarding sa sa mga San Roque, Iriga gulo, di naman gulo. City. Yung issue sa pag-speaker na isa at isa sa honest man siya. Anong tingin mo sa motion yun? Ano ba nga ano? Okay. Regarding sa regarding, ano nangyari na kaya? Meron silang mga duties sa batas. Di ba, sa Mrs. konstitusyon. Monica Anong duties nila Pereke is kan first, Limassol Cyprus. to and one of those laws is the budget Honorable law. John J. Okay, Fortuna, na Municipal ginagawa dapat nila Councilor, every kan year. Banuan, kan Na ito Labua, kanina bangayan ngayon kung Camalisur. ito ang maging dahilan na hindi nila matapos Mr. itong budget. Julio Kaya Victor Marlo nakatilapia kayo. Sigera, President Ditutuin Sigera namin kayo niyan. Technological Diba? At College, akala kasi nitong mga Francia, to, Iriga City. pwede nilang gawin yan to their heart's content Asinman na ni wala Mr. silang pakialam. Gerardo Navarez, Ang mga LTO tao, Chief, Iriga City. Maabutan ko palalan maray na odto si Sir Jun, si Mr. Olimpio June de Lima Dininya and family, mayo da siyang naantabayanan sa satuyang FB Live. Siguro kasuod ta naglukuan sa kuyang cellphone. Mabuelta po kita, pakalisa na kan mga Saan po tayo? Ako si Winnie Di Mayuga. Ako ay 58 years old. Ako talaga ay napakahilig sa maalat. Lahat ng kinakain ko, gusto ko talaga maalat. Ay ako'y nakaramdam ng kakaibang pakiramdam, kaya ako nagpa-check up sa doktor. Ay nagpa-request sa laboratory ng creatinine ko, pa-check upan ko daw. Ay naku po, pagkataas, above normal Ngayon, ako muna yung nag-pray kay Lord. Ay itong si Lord, napakabuti. Nagpadala siya ng tao sa akin na nag-aalok nitong kidney care. Ay agad-agad ay aking sinubukan ito. Ngayon, nung isang buwan, ay napakagaling ng kidney care na ay normal lang ang aking creatinine Salamat din sa kidney care. Ang Kidney Care ay mabibili sa Mercury Drugstore at mga suking butika. Radyo Ronda Newswatch. sa pagpapadagos pa man giraray kita kan mga bareta. Detalyes na kita kan mga bareta sa lado lokal. Paabutan ko nin maray na odto an sa kuyang tugang na pirming nagwa-watching sa satuya sa FB Live. Si Benos Prestado Bungais Salva yaon sa iyang opisina dyan sa Pasig City. Si Rigman sa iyang agum ki Mr. Vincent Albay Salva. And syempre sa pamilya ni Sir June de Lima Dininya and family dyan sa USA. Ngunyan sa detalyes na kitakan mga bareta sa lado nasyonal, may aabangan na naman ang fans kan ang probinsyano na pinagbibidahan ini ni Coco Martin matapos makipag-ulay ang ABS-CBN sa Zoo TV.
Sinabi ni Presidential Spokesman Harry Roque, naging content provider na ang ABS-CBN sa Zoo TV asin daina kaipuhanin prangkesya. Sa presente, habo na mo nang magkomentak o magtaong komento kan palasyo sa pagsasarong puwersa kan duwang kumpanya. Magigirumduman na pigsarado ang operasyon kan ABS-CBN matapos na day ini makapag-renew sa saindang prangkesya. Kuminuriyat sa online ang subuot pagpapakagadan kan sarong 16 anyos na estudyante sa grade 11 sa Tupi, South Cotabato. Ninhuli sa subuot pressure asin man nadidipisilan sa learning modules. Sigon sa ina kan lalaking estudyante pegrereklamo kan aki na nadidipisilan siyang intindihon an modules asin gusto na sa nakaining ibalik sa iyang paratokdo an mga learning materials. Kasunod kaini nahiling na nakabitay ang lalaki sa laog kan sa indang harong asin idinarapaman kuta na ini sa pinakaharaning hospital alagad daina ini uminabot panin buhay. Mientras tantong trending man sa social media, an inabot kan sarong 21 anyos na estudyante sa kolehiyo na sinasabing nagpakagadan man. Alagad magkaibaan sinabi o pigsasabi sa social media post na nagpakagadan ang estudyante kan dai akuon kan paratokdo an pigpasa o pigsumiter na module. Nadukayan subuot na nakabitay man ang biktima, ninhuli man sa grabing paghadit na dai makabakal nin laptop para sa iyang online classes. Ang biktima iniitinago sa pangaran na Arthur, third year college student na nagkukuanin kursong Bachelor of Technical Livelihood Education sa sinambitan ng lugar. Sigon pa sa report na ka-star si Arthur sa harong nasuhay sa iyang mga magurang asin uminuli sa sainda kan Lunes matapos na mag-atender sa online class. Alas 10 nin pagkaaga kan Martes kan madiskubre kan sa iyang ama an mayo ng buhay na lawas ni Arthur na may nakagakod na nylon cord sa iyang liog. Antes an insidente, naghapot an estudyante sa iyang mga magurang kung may magagamit siyang laptop para sa online class. Alagad pigsimbag ining mahanap panin pambakal an sa iyang mga magurang. Mga paratanom an ama asin man ina kan biktima, mayo man subuot na nahihiling na foul play an mga autoridad sa nangyaring insidente. Formal nang pinagsugo kan Land Transportation Franchising and Regulatory Board LTFRB ang pagbabawal sa gabos na mga operator kan Public Utility Vehicle PUV asin man ang sa indang mga automatic fare collection system
na maningil sa pasahero nin anuman na bayad para sa pagbakal o paggamit nin card na gagamiton sa saindang pagbiyahe. Iniman ang ipinaluwas na direktiba ni Transportation Secretary Arthur Togade na dai ipasimbag sa mga commuter ang kantidad kan paggamit kan AFCS. Sigon sa LTFRB Memorandum Circular 2020-057 of removal of fees of AFCS cards charged to commuters apart from payer load. Kinakaipuhan na mayong gastuson ang pasahero apwera na sana sa iyang pamasahe sa kada masakay sa pampublikong lulunadan. Tanganing daina makadugang paman sa pasanon o gastuson. Padagos pang nakikipag-ulayan na LTFRB sa mga EFCS providers tanganing makahanap nin mas marhay na technological solution para sa cashless transactions. Sa iba pang detalyes kita kan mga bareta, detalyes pa man giraray kita kan mga bareta sa lado nasyonal. Hinakaipuhan pa man na makalaog sa lawas ang virus na nagdadara kan COVID-19 antes na ini makapang ulakit. Sigon sa sarong infectious disease expert in connection sa bagong pag-aadal na naghahaloy subuot nin pirang oras sa kublit ang COVID-19. Sinabi ni Dr. Edsel Maures Salbana kan UP Manila na daikayang makalaog sa laog kan lawas kan tawo ang virus sa paagi kan kublit asin kaipuhan mo nang maglaog ini sa dungo o sa ngimot antes man na makapang-infeksyon. Inian sa iyang reaksyon sa resulta kan pag-aadal kan Center for Disease Control sa Estados Unidos na nadiskubring nagahaloy hasta 9 na oras ang coronavirus sa ibabaw kan kublit kan tawo. Tanganing malikayan na maulakitan, ipinag-advise kan eksperto sa US na pirming mag-alkohol asin man punasan an iba pang parte kan lawas. Ninhulita nahahali man an virus sa laog nin 15 segundos sa paggamit kan 80% alkohol. Sinabi ni Salbana na importante talagang makaugalian kan publiko na dai kakaputan ang dalawgon partikularmente na ang dungo asin man ngimot
kunyaon sa pampublikong lugar tanganing dai makalaog sa lawas an virus. Imposible nang maipasarpas sa pinagtalaan na oras ang proponidong 2021 national budget base naman sa timetable kan Kamara. Maski pa sinabi ni House Speaker Alan Peter Cayetano na aaprobaran ninda ini sa third and final reading sa Nobyembre 16. Sa Oktubre 14, pinaglalauman kan mga senador na aprobaran kan Kamara ang budget alagad na bago ini ninhuli sa iriwal sa speakership. Kung kaya, base subuot sa nangyayari sa Kamara, sigun kay Senator Panfilo Lacson, imposible nang maisalay ang budget hasta Disyembre maski ano pa ang gibuhon ninda sa Kongreso. Pinaliwanag pa man ni Lacson na kung inaprubaran kan Kamara ang budget, kaipuhan pa manin sarong simana tanganing maipadara sa Senado, ninhulita ipapa-imprenta pa ang mahibog na kopya kaini na pirang bulyom an inaabot. Mantang daiman tulos ini maisasalang asin kaipuhan pa nin panahon kan mga senador tanganing mapag-adalan ini asin pag-urulayan an proponido. Sa pagpapadagos pa man giraray kita kan mga barata. Paabutan taman nin maray na udto si Ma'am Monica Pereke, naka live streaming, nagaantabay sa Facebook Live kan RPN DCKI sa Baretang, Pangudto. Pupo na kan Department of Health DOH ang pagbabakuna sa 2 milyon na aki sa Pilipinas laban sa tigdas, nobelya asinman pulyo sa maabot na Oktubre 26 tanganing mapugulan ang posibleng measles outbreak sa 2021. Sigun sa DOH, tatawanin measles rubella vaccine ang mga aking may edad puon 9 hasta 59 bulan, mientras natatawan manin oral polio vaccine ang mga aking may edad 0 hasta 59 bulan ang edad. Ang mga edad na 5 pababa, ang delikado sa tigdas na saro sa pinaka nakakaulakit na helang sa kinaban. Ang aking mauulakitan kaini nagmamati nin halangkaw na kalintura, rasis, abo, impeksyon sa mata na pwede ser magdara nin mas malalang komplikasyon arog kan pulmonya, impeksyon sa talinga, pagkabuta, diarrhea, asin man panggagatok kan utak. An polio man
nainot ng napauntok sa Pilipinas, liwat na nagbabalik makalis na may perang aki, an liwat na dinapuan kan sinambitan ng helang. Pinag-insister man kan DOH na ligtas, asin man libre, asin epektibo ang mga bakuna, asin mayong dapat na ikatakot ang mga maggurang. Mientras tanto, nagpatanid ang Department of Health kan posibilidad na outbreak kan tigdas sa masunod na taon. Sigon ki Dr. Welda Silva, Program Manager kan DOH National Immunization Program ngunya na 2020, dakulaan ibinaba kan kaso kan tigdas sa nasyon na uminabot sa 4,624. Luminampas subuot sa epidemic threshold an Mimaropa asin man Caraga Region. Apwara sa tigdas daipaman nakokontrol kan DOH ang pagkuriyat kan vaccine derived polio. Tanganing mapugulan ini plano kan DOH na magsagibo nin measles, rubella, asin man oral polio vaccine supplemental immunization activity. Nakatalaan an enot na phase kan sinda sa katapusan kan bulan hasta Nobyembre sa nagkakapirang rehiyon digdi sa Luzon asin man sa Mindanao. An ikaduwang phase man gigibon sa Pebrero 2021 sa mga lugar na dai kaiba sa enot na phase. Alagad ini modified site ang gigibuhon kan DOH o maset sinda sa mga barangay hall o gym para sinda na mismo ang dayuhon kan mga magurang asin man kan sa indang mga kaakian. Kan nakalihis taon 2004, nagkaigwanin dakulang outbreak kan tigdas sa nasyon kung sain uminabot sa haros 55,000 an nagkahelang. Kan nakalihis man na 2018 man, na i-record an suminunod na outbreak kung sain haros 21,000 an bilang kan mga na-record na tinamaan kan tigdas. Mas dubli pa ang inabot kan nakalihis na sarong taon na uminabot man sa abuton sa puko mas o menos 48,000. Sa pagpapadagos pa man giraray kita kan mga bareta, paabutan ko si Attorney Pichi Alpelor Moraleda, nagaantabay sa satuya sa mga oras na ini. Detalles pa man giraray kita kan bareta sa lado nasyonal. Pinagbinsir kan mga food producers kan nasyon sa gobyerno ang sarong matibay asin man mahiwas na kooperasyon sa pagultanan kan mga sektor kan agrikultura asin man food manufacturing
tanganing masyerto ang produksyon asin man supply kan pagkakan kan mga Pilipino ngunya na panahon kan pandemya. Pinag-insister kan mga food producers kan pag-urulayan kan agricultural stakeholders asin man policy makers ang mga problema sa food supply chain kan Pilipinas asin ang mga solusyon digdi sa pagultanan kan krisis sa COVID-19 nin huliman sa dakol na mga trabador na sa sektor kan agrikultura an nadidipisilan sa ngunyan. Ni Professor Dindo Manihit, presidente kan ADR Institute na kaipuhan pa kusugon pa o pauswagon pa asin daina dapat maabala pa an ikot kan agrikultura tanganing masyerto ang dagos-dagos man abulos kan pagkakan asin perming may access digdi ang mga namamanuaan. Apektado o bako sanang apektado ang supply kan pagkakan kan nasyon kundi pati na ang nagkakapirang milyones na mga paratanom. Bako sanang paratanom mga parasisira asin man mga trabahador kan saradit na negosyo. Ninhuli man sa mga restriksyon sa transportasyon asin limitadong hiro kan mga tao ninhuli man sa lockdown measures asin takot sa peligro kan virus. Sigon kay Philippine Association of Feed Millers Incorporated, President Nicky Sarmiento Garcia, naan mayong untok na pagpapautob kan programa asin man padagos na pagsuporta kan Department of Agriculture, DA, an kinakaipuhan sa ngunyan kan sektor kan agrikultura. Nangangapudan man si Flex Agarado kan Philippine Association of Meat Processors na sarong institusyon ang pagtatao kan accreditors sa foreign meat establishments tanganing daina bahaon pa ang merkado kan karni na hali man sa ibang nasyon asin maprotektaran man ang kabuhayan kan mga lokal na magkakarni digdi sa satuyang nasyon. Sa detalyes paman giraray kita kan mga barata sa lado nasyonal. Mga toothpaste sa nasubuot hali sa 840 dental kits ang mga na-expire na commodities na posibleng pinagsasabi kan Commission on Audit, COA, asin bako ang nag-iikot na impormasyon na may 2.2 bilyon na kantidad kan bulong ang nag-expire sigon sa paglilinaw kasuod ma.
kan Department of Health o DOH. Sa report kan COA na may 166,320 kantidad kan expired commodities, sinabi kan DOH na pigsisyerto ka ini o sinasabi ka ini na 840 dental kits sulaminting natatada hali sa 62,410 na nabakal kan taon 2019. Sulaminting ang mga toothpaste sana ang may expiry dates. Mientras na ang mga toothbrush, sabon, asin iba pang laog kan kits na ipanao naman. Sa 1.1 bilyon na slow-moving na mga stock na sinasabi kan DOH na nasa 815 milyon de pesos na ana na ipanaong kanakalis na bulanin Setyembre taon 2020, mientras na ang balanse na 322 milyon de pesos ang padagos pamanindang ipinapanao. Sa isyuman kan haros 1 bilyon de pesos na kantidad kan bulong na haraninang mag-expire. Ipinag-insister kan DOH na kan bulanin na Setyembre pitsa 30 na ipanao naman ang gabos na bulong puon kan bulanin Enero hasta Agosto 2020. Ipinag-insister man kan DOH na ang pigi-question kan COA ini mga bulong asin stocks para sa taon 2019 asin bako ngonya na taon 2020. Sinabi nindang taken out of context subuot ang mga impormasyon na enot ng nagkuriyat. Yan po ang naging katripunan kan sa tuyang pagbabareta. Ngunya na pagkaudto sa Baretang Pangudto. Ngunya na pizza 8 aldaw kan Webes kan bulanin Oktubre taon na presente. Ang bareta sa Pangudto na sa indong naantabayanan dara sa karahayan buot kan sa tuyang mga mabubuot na sponsors sinda Mr. and Mrs. Olimpio June de Lima de Niño and family kan San Miguel Ranch Subdivision, Chula Vista, California, USA. Lucenia Electrical Supply sa paagi ni Mrs. Monica Pereke kan Limassol, Cyprus.
Honorable John J. Fortuna, Municipal Councilor kan Banuan kan Nabua, Camarines Sur. Mr. Julio Victor Marlo Sigera, President Sigera Technological College, Francia, Iriga City. Asin man ni Mr. Gerardo Navarez, LTO Chief, Iriga City. Siring man, pasalamatan ko si Attorney Pichi Moraleda Alfilor. Ninhuli ta itong concern kan nagkakapirang mga kamagurangan dyan sa University of Northeastern Philippines na subuot dahil na nag-aako nin late enrollees sa sinambitan ng eskwelahan. An papaunrahan pa po, sabi mismo kan presidente kan eskwelahan. Nakaibahan niya to sa paglilingkod bayan sa lado technical digdi sa satuyang studio ang satuyang chief technician si Kuya Tony Aguilar. Sa information officer si Jimmy Guanzon. Duman sa satuyang transmitter si Cha Buenaobra asinman si Rodel Cesar. Ako man po ang sa indong nakaibahan sa pagatud kan mga bareta sa Pangudto. Ini po si Gloria Prestado Bungaes, Diyos mabalos. Salamat kan sa indong pag-antabay. Antabayanan ang mga masurunod pang mga programa digdi sa Radyo DCKI ang pinakaenot sa Ringconada asinman digdi sa syudad kan Iriga.